Yhä pajatoit, astra tikas. Elasit kort kaks meest ja kaks raadiot. Mehet olid lasteaiast saadik naabrit ning neil oli kena tavaline pereelu. Igal hommikul enne tööle minemist tegid pereisad raadiosaatel köögis putru. Ühist kööki õnneks kasutama ei pidanud, kuid meestel oli ühine köögisein. Ja see oli kipsist, kostis üsna hästi läbi. Kui kõrv veel elektripistiku läheduses oli, siis võis tuvastada aevastuse või kahvli klõbina. Aga siiski, hommikuti muu perekond veel ärkas ning hea oli köögiraadiost oma lemmiksaadet kuulata, kohvi juua ja vaikselt toimetada. Muide, raadiojaam oli naabrimeestel igal hommikul juhuslikult ühine. Nii said kaks meest ja kaks raadiot kenasti harmoonias elada. Aastad läksid ja hommikusaated raadiolevis muutusid. Aga muutusid ka mehed ja nii see raadio muut kui rääkis ja rääkis. Ühel pool seina ja teisel pool seina. Igal hommikul, kui puder oli valmis, rääkis raadio ikka edasi. Mehed pidid loomulikult kogu aeg ise tasa olema ja pudru kulbi puhtaks pesemine käis samuti õige vaikselt, et ikka raadiot kuulda oleks. See kõik oli ilus ja turvaline. Ühel hommikul rääkis aga ühe mehe raadio hoopis teist juttu kui teise mehe raadio. Midagi oli juhtunud. See miski juhtus arvatavasti eelmisel õhtul, kui tütre narmas ühe paja toidu taldriku ees istus ja tal muud paremat teha polnud, kui raadio nuppe kruttida. Toit seekord õhtu minna ei soovinud. Ühe paja toit nimelt ei isutanud, aga toitu ära visata polnud samuti viisakas. Välisva vanaema käis külas harva ja tegi süüa samuti harva. No ja mitte sugugi hästi. Aga nüüd läks jamaks. Enam ei olnud aru saada, mis juttu raadio rääkis. Teise mehe raadio hakkas segama ja nii tuli raadio valmaks keerata. Loomulikult vastati teiselt poolt seina samaga, keerati samuti heli valjemaks. Ja nii krutitigi tükk aega, kuniks puder sai valmis ja mõlema mehe kõrvad juba liiga valjust raadiohelist valutasid. Kumbki mees ei tulnud selle peale, et võiks raadiojaama vahetada või üldse raadio kinni panna. Pikki aastaid oli ju kõik toiminud ja nii oligi hea. Sellel päeval läks mõlemal mehel töö juures väga halvasti. Ning nad olid ka õhtul veel pahurad, ei soovinud süüa ega midagi. Läksid kohe magama ära ning magasid öö kiiresti hommikuni. Hommikul kordus kõik taas. Alustati helinupust number 1 ja lõpetati number 10 peal. Nii möödus mitu nädalat. Pereelud olid häiritud, sest isad olid depressioonis. Mehed pidid hommikuti raadio kuulamiseks kõrvaklappe kasutama hakkama. Aga need kukkusid tihti lugu kõrva seest välja ja ikka poole sõna pealt. Puder kõrbes tihti põhja ning vett pidi kohvi jaoks head mitu korda keetma. Ja vaene perekond, kes kannatlikult köögi ukse taga kõrbenud pudru valmimist ootas. Nad kõik olid juba kooli ja tööle hiljaks jäänud. Lühidalt valitses köögis ebaharilik korralagedus. Aga just Eesti sünnipäeva hommikul, kui ühes raadios presidendi eelmise aasta kõnest ja teises raadios ilmast räägiti, hüppas ühe mehe kops üle maksa. Järgmiseks lõi ta rusikaga suure augu läbi seina, võttis teise mehe raadio ning kruttis sobiva raadiojaama peale. Nii oli ta kunagi vanaisa tegemas näinud. Kui mõlemad raadiod äkitselt ilmast rääkima hakkasid,
kasvas auk seinas iseenesest kinni. Mehed segasid naeratades putru edasi ning raadiod jäid põnevusega järgmist väljamaa vanaema külastust ootama.